Sabato 22 dicembre 2013, Renato De Paoli, Isole Sparse. Eco na poesia de Gigio Zanon. Da popa a prua, dal trasto a la sentina, da la timoneria a la sala machine, ai boni, ai cativi, ai bei, ai bruti, tanti auguri a tuti, visto che semo a Nadal. Che el novo ano el sia un ano de gioia e prosperità, de salute e de valute, e che ghe sia el tempo par spenderle tute. Fora che a quei che ne roba i schei e che ne porta in malora. Gigi Zanon con qualche picola modifica de Renato De Paoli. Grazie se m'avì scoltà, tanti auguri, bon Nadale, bone feste 2013 e 14 e dal Production Isole Sparse.